Merhaba arkadaşlar. Bugün 315 MHz RF kumanda kullanarak arabayı uzaktan çalıştıracağız arkadaşlar. Bunun yanında uzaktan far yakacağız ve korna çalacağız arkadaşlar. Bizim için gerekli olan parça 4 kanallı 315 MHz RF kumanda ve alıcısı arkadaşlar. Kumandamızın ve alıcımızın şifrelemesini buradaki pinleri 1 ve 0 şeklinde kodlayarak yapıyoruz arkadaşlar. Bu kodlamayı yapmazsak her kumandayla arabayı çalıştırabiliriz. Sadece tek kumandaya özel olması için kodlamayı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir devre hazırladım arkadaşlar. Toplamda 6 kanallı rölemiz var. Bize gerekli olan rölede 6 kanal olması gerekiyor. Ayrı ayrı veya tek bir kart üzerinde 6 röle kullanabilirsiniz. Arduino'yu ve alıcı kartı sökülebilir olarak yaptık arkadaşlar. Devremiz bu şekildeyken çalışacak arkadaşlar. Devreyi arabanın 12 voltuyla besleyeceğiz. Mavi kablo GND, beyaz ise 12 volt arkadaşlar. 4 kanallı röle kartı 12 volt, 2 kanallı ise 5 volt. 12 volt devre kartını haricen besleyeceğiz. 12 volt röle kartını beslemek için JDVCC yazan pine 12 volt veriyoruz arkadaşlar. 4 kanallı rölenin COM bacaklarını birleştiriyoruz arkadaşlar. Bağlantıları ise normalde açık bacağına yapacağız. Karttaki bağlantılarımız şu şekilde arkadaşlar. RF alıcıdan gelen D0 pinini D8 pinine, D1 pinini D9 pinine, D2 pinini D5 pinine, D3 pinini D3 pinine bağlıyoruz Arduino üzerindeki. Veri kontrolü yaptığımız pini ise D7 pinine bağladık arkadaşlar. Alıcı kartın GND'sini Arduino üzerindeki GND pinine, 5 voltu ise 5 volt pinine taktık. Röle kartının bağlantılarını ise şu şekilde yaptık. Röle kartı üzerindeki IN1, IN2 ve IN3 pinlerini birleştirerek D12 pinine bağladık arkadaşlar. Röle kartı üzerindeki IN4 girişini ise Arduino üzerindeki D11 pinine bağladık. IN5 pinini D2 pinine, IN6 pinini D4 pinine bağladık. Devreyi bu şekilde oluşturarak kolaylıkla çalıştırabiliriz arkadaşlar. Şimdi Arduino kodlarına geçelim. Değişkenlerimizi oluşturduk arkadaşlar. Kumandadan gelenlere A, B, C, D şeklindeki giriş pinlerini vererek isimlendirdik. Çıkış pinlerini ise hangi görevi yapacağına göre belirledik. Seri haberleşmeyi başlatarak giriş ve çıkış pinlerini belirtelim arkadaşlar. Projenin kodlarını açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Buralarda hangi tuşa bastığımızda hangi görevleri yapmasını istediğimizi belirtiyoruz tek tek arkadaşlar. Daha önce NRF24L01 ile uzaktan kumandayla çalıştırmıştık arabayı arkadaşlar. O videomuza da açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi portu ve kartı seçerek kodları yükleyelim. Şimdi seri ekranımızdan projemizin çalışıp çalışmadığını test edelim.
Projemiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız devreyi arabaya takalım. Ben daha önceden kontak bağlantılarını yapmıştım arkadaşlar. Burada kalın olan kablo marş için kullanılıyor. Diğer 3 tanesi ise kontağı açmak için. Ona göre gerekli bağlantıları yapıyoruz. Uzaktan lamba yakacağımız ve korna çalacağımız için bu parçayı yerinden çıkartıp kablolarımızı bağlayalım. Buradaki kalın olan kablo kom bacağı arkadaşlar. Diğerleri ise hangi işi yaptığını gösteriyor. Bu korna için. Bu da lamba için arkadaşlar. Kablolarımızı bağladık. Şimdi parçayı tekrar yerine takalım. Şimdi kartımızı takalım. Kom bacağını ortalara dağıtıyoruz arkadaşlar. İkili olan röle kartımızın. Bunlar korna ve lamba için kullanılacak. Normalde açık bacaklarına ise lambadan gelen ve kornadan gelen kabloları takıyoruz. Diğer dörtlü olan kartımızda ise yine aynı şekilde normalde açık bacağına kontak kablolarını takıyoruz. Dördüncü röleye ise marş için kullandığımızı takıyoruz. Şimdi devreye güç verelim. Bunlardan birisi artı, birisi eksi arkadaşlar. Ters bağlamamamız gerekiyor. Beyaz olan kablo artı, mavi olan kablo eksi. Evet, sistemimiz çalıştı arkadaşlar. Şimdi göğsü kapatalım. Şimdi tekrar test edelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Proje hakkında yorumlarınızı bize bildirmeyi unutmayın. TR Code Router